Ngibingelele ukhulu wasesitolo, ukhulu wami, ngicela simshele izandla ezinkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngibingelele bonke omama bakhona, ngicela sibashele izandla ezinkulu. Imbokodo, Hallelujah. abantu besililo, Oh, Jesus. abantu besibindi. Sibashele izandla ezinkulu. Hallelujah. Haleluya. Bingelele insizwa, lithi iBhayibheli zinamandla. Haleluya. Oh, Jesus. Ngibingelele intombi, lithi iBhayibheli bayimbali zezwe. Yeah. Umhlaba uhlobiswe ngani? Nkosi. Uhlobiswe ngazi intombi. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Oh, Jesus. Bingelele uThabiso, ngicela simshele izandla ezinkulu. Hallelujah. Oh, Jesus. Sishele izandla ezinkulu. Amen. Egameni likaJesu. Kukhethekile ngibingelele uMampholoba, nkosikazi wami engimthanda kakhulu. Ngicela simshele izandla ezinkulu. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Moya wami, bazalwane, ugcwele it's holy anger. Ngithukuthele mamphakathi, mamabaso, kodwa ukuthukuthela kwami akusikho ukuthukuthela kokuthukuthela kwasezweni, akusikhona ukuthukuthela kokuthukuthela ngoba abantu ngokwabantu. Ngithukutheliswa ukuthi sinohlobo ayingazathini lento, bazalwane, sinento esiyinikeziwe eyisombululo kuyona yonke into eyiproblem ekhona emhlabeni, kodwa abantu abayiphethe abayivaluishi because abayi-understand. IBhayibheli, bazalwane, liyisombululo. Abantu abaphila emhlabeni namhlanje, kusasa, kusukela from the beginning of time, leli Bhayibheli bazohlulelwa ngalo. Asebethola isambulo sakho abakubamba bangidini ngokufanele, bamavila. Abanye babanga iy'khundla ngako esontweni, they have become sebephenduka ama-steward of positions, baphenduka abapristi thobani, they have become high priest in the church, baphenduka abapristi abasha abadlalela ama-games nje, kanti iBhayibheli libhalile thobani ngabantu abasha ababa ne-impact. EBhabhiloni bafike baba ne-impact. IBhabhiloni kade likhonza iy'thixo, likade likhonza onkulunkulu ababunjwe ngezandla abafile, kodwa bafika abantu abasha bazi uNkulunkulu eBhabhiloni, baqala bakhonza uNkulunkulu ophilayo. Kwazwakala inkosi ekade ithi abantu abaguqela isithixo bakhonze sona, kwazwakala yona leyo nkosi isithi makabongwe uNkulunkulu kaDaniyeli. Why can't we become that kind of a church ezothiwa eNtanda kukhona iy'ngane ey'fikile, kukhona abantu abafikile, kunesizukulwane esiphakathi kwabantu baseNtanda esihamba ngolunye uhlobo?